A w dzisiejszym odcinku Nexus MPV3, jak widzicie, wersja już używana, ale wreszcie z teleskopową sztycą, która naprawdę ułatwia obsługę tego wykrywacza. To jest 13-calowa 6 kHz sonda i urządzenie jest po prostu spore, 10 baterii, ale wszystko jest elegancko wykonane. Ja za chwilę Wam pokażę z bliska. Dzięki temu Nexus w tej nowej odsłonie jest bardziej takim kompaktowym urządzeniem, wygodniejszym do używania, wygodniejszym do, nie wiem, do transportu nawet gdziekolwiek. Możemy tego Nexusa spokojnie sobie złożyć i to jest duży atut, że ten Nexus po prostu mieści się spokojnie, bez problemu w bagażniku czy w jakimś plecaku. Możemy nawet sobie tą sondę ustawić, zobaczcie, tak z boku. To też nie jest problem, jak ktoś chce złożyć. I mamy płaski wykrywacz, który możemy włożyć do plecaka. Fajnie zrobione? Fajnie zrobione. 6 kHz to jest sonda 13-calowa, fajna do szukania dużych rzeczy, raczej dużej pojemności monet, dużej objętości, dużej indukcyjności, dużych sreber. Małe monety też sygnalizuje, natomiast to nie jest stworzona idealnie do tego sonda. Ona sobie dobrze radzi w żelazie, natomiast na ekstremalne żelazo i maleńkie monetki sonda Silver Scout koncentryczna, innej nie ma sensu. Natomiast jest to fajna alternatywa właśnie do szukania większych rzeczy, jakieś militarki, dużych reliktów, większych monet, większej objętności, rzymskich monet. Proszę bardzo, naprawdę to się świetnie sprowadza. Dla kogo Nexus w ogóle? Dlaczego Nexus? Bo też pytacie się, czy warto kupić taki wykrywacz jako pierwszy wykrywacz. To wszystko zależy od tego, czy ogarniacie sprzęt i jesteście taką osobą, która jest bardzo cierpliwa, dlatego że ten wykrywacz wbrew pozorom jest naprawdę bardzo, bardzo prosty. To jest najśmieszniejsze. Natomiast jest to na pewno wykrywacz dla osoby, która myśli. Bardzo dużo trzeba poświęcić czasu na naukę na początku, żeby zrozumieć, jeśli ktoś przełącza się z urządzeń po prostu takich z ekranem. To jest zupełnie co innego, to jest wykrywacz analogowy. Tutaj audio jest bardzo deskryptywne i znacznie więcej i lepiej mówi o przedmiocie, opisuje, co się z nim dzieje, jaka jest wielkość, jaka głębokość, co to za rodzaj jest przedmiotu. Mamy wyświetlacz, który w 3 kolorach czy w 4 wyświetla, na przykład nie wiem, jak to jest duże srebro, to jest kolor biały, jeśli to jest złoto, to jest kolor pomarańczowy, jeśli niski przewodnik, na przykład jakieś aluminium, to kolor zielony. Porozmawiajmy sobie trochę o funkcjach, bo to jest wykrywacz analogowy. Kalibracja do gruntu, główna kalibracja. Kalibracja fine, czyli taka bardzo dokładna, wieloobrotowy potencjometr. Jak macie problem z kalibracją do gruntu, używacie tego potencjometra. Duża mineralizacja, kalibrujecie zgrubnie, wstępnie, ale nie da się skalibrować. Używacie tej kalibracji do kalibracji w bardzo trudnych warunkach. To się bardzo rzadko zdarza, to jest na gleby magnetyczne, na bardzo trudne, ekstremalne warunki, które w Polsce praktycznie nie występują, ale warto mieć taką funkcję niż nie mieć. Włącznik do sprawdzenia baterii, to bardzo prosta sprawa, chyba nie wymaga żadnego dodatkowego opisu, prawda? Uruchamiamy sobie urządzenie i możemy sobie sprawdzić, czy mamy pełną baterię, czy nie. Głośność, tu mamy sygnał wiodący, dyskryminacja w przypadku tej sondy jest wyłączona. VCO, czyli podwójny ton, o którym zaraz powiem, i regulacja odcięcia w wyświetlaczu koloru. Jak się chodzi w tym wykrywaczu? Chodzicie na jednym tonie, żelazo na przykład duże jest rozmyte, słyszycie, że zanika sygnał wiodący, ale możecie sprawdzić przedmiot, który się zaczyna szybko powtarzać. Wiecie, że to już jakaś rzecz, która Was interesuje, ale jeśli nie macie na wyświetlaczu LED, rzucacie okiem, nie macie żadnego odczytu, to jest żelazo. Jeśli macie wątpliwość, coś się zaczyna pojawiać, jakiś kolor, na przykład zielony, to uruchamiacie VCO i sprawdzacie za pomocą VCO w 2 tonach, czy jest to niski czy wysoki ton. Jeżeli jest niski ton, czyli bije na żelazo, to już wiecie, że to jest żelazo. W Nexusie, co widzieliście na jednym z naszych filmów, jest bardzo fajnie to zrobione, że jeżeli jest wysoki ton, a później niski, to jest to zawsze kolor, który może być na przykład, nie wiem, może być moneta przy gwoździu. To jest rewelacyjnie zrobione pod tym względem. Jeśli jednak pierwszy jest niski ton, a później krótki, wysoki, to jest 100% fałszujące, przekłamujące żelazo, jakaś duża płyta, jakiś gwóźdź z główką i tutaj ma to spore znaczenie. Oczywiście na trudne warunki z bardzo dużą ilością żelaza to sonda Silver Scout 11 cali koncentryczna, nie DD. Natomiast na takie warunki, jakie mamy tutaj, czyli ostatnio chodzę ze średnią ilością żelaza w miejscu, ta sonda się świetnie sprawdza. Rzymska sestercja to jest ponad 50, 56, 58 cm. No nie ma takiego drugiego wykrywacza, który miałby takie osiągi, jeśli chodzi o pracę. Oczywiście jest to urządzenie drogie. Teraz jest pytanie, dla kogo taki wykrywacz? Kto taki wykrywacz w ogóle powinien kupić? Czy to jest wykrywacz skierowany do wszystkich? Na pewno nie. Na pewno jest skierowany do osób myślących,
i osób znających się na tym, jak wykorzystać wykrywacz, jak działa sygnał wiodący, rozumiejących pewne zasady działania. To nie jest wykrywacz idealny dla człowieka, który nie potrafi chodzić z wykrywaczem. Oczywiście wszystkiego się można nauczyć, to zależy od sprawy własnych właściwości indywidualnych człowieka. Są ludzie, którzy zaczynają z rzeczami bardzo skomplikowanymi, sobie świetnie radzą, natomiast myślę, że jest to idealne jako drugie narzędzie do poprawiania miejscówek i sięgania głębiej do monet i do przedmiotów, które są dla zwykłych wykrywaczy po prostu nieosiągalne. I ja na przykład traktuję ten wykrywacz w ten sposób, że to jest mój drugi wykrywacz. Przy odpowiednim ustawieniu sygnału wiodącego i kalibracji do gleby ten wykrywacz po prostu płynie po polu, jest naprawdę piekielnie głęboki i nie mamy wątpliwości, jeśli chodzi o przedmioty, czy to jest żelazo, czy to jest kolor, bez problemu to wszystko służymy i nie pomijamy. Tak, myślę, że to jest dobra oferta dla świadomych poszukiwaczy. Ja bym raczej kierował w tym kierunku ten sprzęt dla ludzi, którzy po prostu myślą i potrafią wykorzystać i rozumieją, co się dzieje i jak pewne funkcje wpływają na urządzenie, jak zmieniają po prostu to urządzenie i zmieniają jego właściwości. Co jest ważne w przypadku Nexusa? Kluczową rzeczą i najważniejszym elementem tego urządzenia jest sonda. Te sondy są wykonane w technologii druku, natomiast jakość wykonania tej sondy, ja bym chciał, żeby inni producenci takiej jakości te sondy produkowali. Ta sonda jest po prostu pancerna, jest świetnie wykonana, to jest wszystko świetnie wyważone, natomiast sonda jest sercem tego urządzenia i teraz musicie w odpowiedni sposób dobrać sobie sondę do waszego Nexusa. 6 kHz to są raczej większe przedmioty, średnia ilość żelaza, głębsze zakopki, większe przedmioty, militarka, większe monety o większej objętości, większe srebra. W ten sposób to działa. Jeżeli chcecie bardzo drobnych rzeczy i w bardzo dużej ilości żelaza, to kupujecie sondę koncentryczną Silver Scout, na przykład 11 albo 9 cali. Pełna oferta będzie na naszej stronie na omnitron.pl. Tu będzie można sobie dobrać odpowiednią sondę, będzie wam się kalkulowała cena, będą się pokazywały ceny i będzie opis dokładny, jaka sonda i do czego dobrać. Najlepiej oczywiście optymalnie mieć dwie sondy, czyli najlepiej jest dobrać to w ten sposób, żeby mieć sondę o niskiej częstotliwości jak 6 kHz i sondę o wysokiej częstotliwości pracy i wtedy dobieramy. Jedna jest na śmietnik, na trudne warunki, na drobne rzeczy, druga jest na większe przedmioty w bardziej czystym terenie. To wszystko będzie na naszej stronie opisane. Pojawi się także rewelacyjny toolbox firmy Nexus Pathfinder. Tak samo będzie opisane. Wszystko będzie można zamawiać te po prostu rzeczy przez stronę. Pamiętajcie o naszym blogu, pamiętajcie o naszych mediach społecznościowych. Płytkich dołków wam życzę i do usłyszenia.